Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе-пака школайра цӀийи кӀелунин йис башламиш жезва, акуна-такуна и школьникрин каникулрин вахтни куьтягь хьанва. Гьелбетда, цӀийи кӀелунин йис башламиш хьун, им неинки са школайрин директорар, муаллимар, гьакӀни аялар патални, абурун диде-бубаяр патални лап важиблу кӀвалах я. Лагьана кӀанда хьи, чунни аялрин школайра кӀелзавай диде-бубаяр я. Чаз аквазва хьи, и кӀелунин йис мукьва хьурдавай, и диде-бубайрин патай суалар гзаф арадал къвезва. Гьа ихьтин суалар чаз аквазва школайриз фейила, муаллимрин чпин патайни арадал къвезва. Яни ида къалурзава хьи, и башламиш жезвай цӀийи кӀелунин йис гьихьтин кьетӀенди ятӀа. Къе чун и суалриз жаваб жагъурун патахъай атанва райондин образованидин управленидиз, ина чна тешкилнава элкъвей стол. И элкъвей столдин кӀвалахда иштиракзава райондин образованидин управленидин начальник Гьуьсейн Рабидинович Шихбабаева, информациядинни методический центрдин директор Муминат Абасовна Бабахановади, ЦӀийи Макьарин юкьван школадин директор Абасова Жасмина Камиловнади, инал чна алай информационный методический центрдин методист Селимат Керимхановна Алимовади, гьакӀни Герейханован сад нумрадин юкьван школадин директор Мадина Надировна Гьажимурадовади. Сифте нубатда заз чи диде-бубайрин патай квез и алукьзавай йис мубарак ийиз кӀанзава. Куьн муаллимар я, квелай аслу я чи веледар гьихьтинбур жедатӀа, гьихьтин чирвилер гудатӀа, квехъ и куь четин, амма гьуьрметлу кӀвалахда агалкьунар хьун зи мурад я. Гьелбетда, сифте ихьтин суал я арадал къвезвайди, чи райондин школаяр цӀийи кӀелдай йисаз тамамдаказ гьазур яни лагьана. И ремонтрин кӀвалахрикай рахадайла лагьана кӀанда, и чи райондин кьуд школа федеральный программада капитальныйдаказ ремонт хъийизва. Имни важиблу кӀвалах я. Чаз и школаяр гьихьтин кӀвалахар кьиле тухванватӀа ремонтрин, школаяр гьикӀ гьазур хьанватӀа, и суалдиз чаз инал тӀалабзава жаваб гун и образованидин управленидин начальник Гьуьсейн Рабидиновичагай. И ЦӀийи Макьарин школа я, капитальный ремонт хъийизвай школайрикай сад. Жасмина Камиловна, ва и капитальный ва муькуь ремонтрин кӀвалахар тухузва, гьар йисуз тухузва Герейхановский сад нумрадин юкьван школадин директор Мадина Надировна. Буюр, Гьуьсейн муаллим, квелай башламишна, и ремонтрин кӀвалахар гьикӀ физватӀа лугьун тӀалабзава. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Дугъриданни, и винидихъ лагьайвал, чи районда цӀи кьуд школада вад объект, Макьарин школадин кьве корпус акарна, капитальный ремонт язва национальный проект развития образования и региональный проект модернизации школьных систем образования Республики Дагестан лугьуда, санлай Дагъустанда 210 школада капитальный ремонт физва. Чи районда и кӀвалахар физва, фенва, исятда уже совершениедиз физва кӀвалахар. Ортастальский школада 50 миллиондин кӀвалахар тухванва, Касумкентский сад лагьай школада 27 миллиондин кӀвалахар тухванва, ЦӀийи Макьарин сад лагьай корпус 16 миллиондин ва кьвед лагьай корпусда 10 миллиондин, и ЦӀийи хуьруьн школадани 10 миллионни зуран кӀвалахар. Инал лугьун лазим я хьи, и вад школади чпин гила контрактда авайвал, 30 лагьай августдалди кӀвалахар куьтягьнавай тир. Ну, чи вилик, чи райондин руководстводи, подрядчикри вилик эцигнавай тир 15 лагьай, 20 лагьай августдалди кӀвалахар куьтягь авун. Санлай къачуртӀа, чи районда и вад объектдал, кьуд школада авай вад объектдал на 99% кӀвалахар куьтягь хьанва. Идалайни алава яз лугьун кӀанда, куьтягь хьанвайбурукай сад лагьай, виридалай вилик школа гьазур хьанвайди Макьарин, ЦӀийи Макьарин кьве корпусни, чавай лагьайтӀа жеда, на 100% и кӀвалахар куьтягь хьанва. И телевидениедикай менфят къачуна заз вири чи коллективриз, иллаки и кьуд школадин руководстводизни коллективдизни чухсагъул лугьуз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа, зегьмет вирида чӀугуна, вири школайра косметический ремонтарни хьана, гьабурузни райондайни пул ахъайна, куьмекар гайиди я, коллективрини зегьмет чӀугуна. Ну, и кьуд школади, инал вичин суьгьбетдани лугьуда, чун юкъуз школада, няни сят 8 хьайила, чун ВКС-да авай тир министрдихъ галаз, вучиз вилик физвач, вучиз гуьгъуьна ама, гьихьтин кӀвалахра, гьикӀ четинвилер ава. Гьаниз килигна и кӀвалахар фенва, исятда чна кьилелай кьулухъни ана килигда, репортажарни тухуда, гьахьтин школадин вири внешний видни, къенени хъсан дуьз патахъди дегишвилер фенва. Идалай алава яз къе Махачкъаладихъ галаз ВКС хьайиди нисиниз чи Минобрдихъ галаз 15 лагьай сентябрь, 20 лагьай сентябрь чи последний срок лагьана, гьаниз хкведа оборудованияр, цӀийи партаяр, шкафар, стеллажар, интерактивный доскаяр ва маса шейэр. Яваш-яваш а кӀвалахни вилик физва. Им санлай къачурла чиз хъсан кӀвалах я, къведай йисузни и кӀвалахар давам жеда, ида лап материально-технический база чи артухарда. Исятда заз и чи ЦӀийи Макьарин школадин директор Ясмина Камиловна вичи лугьуда чпин школада гьихьтин кӀвалахар фена, квел чеб рази хьана, квел нарази хьана, гьихьтин проблемаяр ама, гьабур вучиз лагьайтӀа, гьам чи директорриз, гьам чаз, къведай учебный годдиз чаз мад вад объект авайди я, чтоб гьабуруни и кӀвалахар учитыватьна, ам жедайвал. Чи ЦӀийи Макьарин школади авунва капитальный ремонт, авун куьтягьна чна. Чухсагъул лугьуз кӀанзава и программаяр вводить авунвай инсанриз виридаз, чи руководстводиз, чи районди, чи республикади. И чухсагъул лугьуз кӀанзава чи устӀарриз атана авунвай кӀвалахар. И гатуз гьар юкъуз хьана чун школада, вири вовремя ийидайвал, вири вовремя хъсандиз кӀвалах ийидайвал, куьтягьдайвал. Исятдани чна базар юкъуз атана вири работникар, родителярни атана, чи аяларни атана, авун субботникар, авай партаяр, авай шейэр хцигна классра гьазурвилер авунва. Жасмина Камиловна, инал куьне лагьана куь школада капитальный ремонтар вахтунда тухвана акьалтӀарна лагьана. Има шадвал кутадай кӀвалах я. Амма чаз ахьтин авай делилралди, гьа школада куьне вилик йисара ишлемишиз хьайи партаяр, стулар, ихьтин мебель куьне исятда ишлемишизва. Инал Гьуьсейн муаллимди гьа са вахтунда лугьузва, цӀийи абур хкведайла, ахьтин материально-технический база мягькем хьун патахъай цӀийи партаяр, цӀийи стулар хкведа лугьузва. Гьахьана куьне гьабур дегишардани, я тахьайтӀа куьне атӀабур тадани, гьихьтин ам жеда гележегда ахьтин кӀвалах? И чна исятда авай партаяр, авай мебель хцигнава. И сентябрдин вацраз чаз хкведайди я цӀийи мебель, партаяр, стулар, шкафар, классный доскаяр, гьабур чна ахпа дегишардайди. Иски мебель чна авуна ктар списать ийида, герек са школайриз чна гьабур агакьарда. ЦӀийибур чна вири хкида. Исятда чаз хтанвай пуд многофункциональный устройствояр уже хканва, пуд компьютерни хкана. Амма мебель вацран къене чаз хкана чна ишлемишда. В нашей школе, Герейхановской школе, в этом году, как и в прошлые годы, прошёл косметический ремонт. Гузва чна заявкаяр гьар йисуз на приобретение материалов. Это краски, извёстка. И в этом году, как и в те годы, мы провели всем нашим коллективам. Хочу поблагодарить своих работников, учителей, технический персонал. Особо хочу поблагодарить родителей в том, что они тоже участвовали в ремонте школы, не просто материально, но и физически помогали классным руководителям, со своими детьми приходили и выполняли со своими детьми определённые, значит, работы. Но здесь стоит вопрос не просто побелить и покрасить полы и коридоры, но большую работу провёл наш коллектив и по уборке территории. Гьар классдиз авайди вичин участок, у нас разделён на каждый класс участок. И вот буквально позавчера мы, вот, в субботу мы провели большой субботник, вышел весь коллектив, технический персонал, аялар, вирида михьнавайди чна чи территория, вот, подготовили школу к 1 сентябрю. Ну, как было сказано, что в этом году прошёл капитальный ремонт в крупных тоже школах, вот, и хочу обрадовать и наш коллектив, и коллектив, родительский коллектив нашего совхоза, что в следующем году наша школа тоже попадает в эту программу, тоже будет сделан капитальный ремонт. Вот, поэтому надеемся, что мы тоже получим прекрасную школу с хорошим оборудованием. Хочу поздравить всех, и коллектив нашей школы, и коллективы других школ, учащихся, родителей с новым учебным годом, пожелать крепкого здоровья всем, успехов в учёбе, дальнейших успехов и учителям тоже. Чун гъавурда акьурвал, школаяр лугьуз жеда хьи, тамамвилелди цӀийи кӀелунин йисуз гьазурвилелна. Мад ихьтин важиблу месэла язва, им гьар йисуз квазвай месэла я, и школьникар ктабралди таъминарунин месэла я. Ну, лачиди хьи, чи диде-бубаярни ихьтин гзаф вахтара нарази яз рахазвайди я, бес аялдиз ганвай ктабар куьгьнебур я лугьуз. Не, зи кӀваляй вад хтул физва Эминхуьруьн юкьван школадиз. Лугьун хьи, гьабурузни гвай ктабар куьгьнебур я, са бязи ктабар гьа йисан эвел кьилай эхирдалди гьатнавач, туьквенрай жагъанач. Ну, виридаз а ктабар къачудай мумкинвални авач, исятда ктабрин къиметарни багьа хьанвайди я, 800 агъзур манатар я. И райондин образованидин управленидин хиле и ктабрин месэладал машгъул жезвайди язва Селимат Керимхановна Алимова. Чаз куьне лагьана кӀанзава, алай вахтунда школаяр ктабрал таъмин яни, чаз аквазва хьи, ктабар пайизва исятда школайриз физ къахчузвай аялри. Гьи кьадарда бес кьадар ава ктабар? Гьа, авачир ктабар хкидай месэла куьне гьикӀ гьалзава? Буюр. Чи райондин школаяр ктабралди 70 процентдин таъмин я. Ктабрин вопрос четин язва. Кьуд лагьай классдин ктабар 19 лагьай йисалай кьулухъди гьар йисуз заказ ийизвай, чна заявка гузвай Министерство образованиядиз. Чаз къени гьа ктабар хтанвач. Кьуд лагьай классдиз авайди ктабар чи 2014 лагьай йисуз хтанвай английский языкни математика, авторар совпадать жез, гьа кьве ктабни ава и региональный компонентда, яни лезги чӀални лезги литература. Гьа ктабар я, амай ктабар чаз авач. Пуд ктаб: Окружающий мир, русский язык, литературное чтение. Гьа ктабар язва кьве частуникай ибарат. Гьабур чаз авай ктабар ритмат ктабар я, гьа 14 лагьай йисуз хтанвай, гьабур чаз ишлемишдай ихтияр авач. Сад лагьай классни вад лагьай класс фенвайди я цӀийи ФГОС-рал. Гьабурни чаз хтанвай ктабар я, сад лагьай класс ктабар хтанвайди я 2016 лагьай йисуз, вад лагьай класс ктабар хтанвайди я 2015 лагьай йисуз. Гьа кьве классдин ктабарни акатнавай списанидик, ятӀани чна гьабурни ишлемишда и йисуз, вад лагьай классдин ктабар шаз хтайбур чаз бес кьадар хтай туш. Гьабур 77 процент хтайди чи райондиз. Чна гила библиотекайра авай ктабар гьа вад лагьай классдинни, ругуд лагьай классдинни це лагьанва аялрин гъилиз, ктаб авачиз жен тийидайвал, бес тежезвайбур иски ктабарни. Чи гьа райондин къене сад лагьай классдиз гьа ктабар гайила, кьвед лагьай класс, пуд лагьай класс, чаз лугьуз жеда ктабар ава лагьана. Акьван четинвиле авач, гьа классрин ктабар авазва. Вад лагьай класс, ругуд лагьай класс, ирид лагьай класс, муьжуьд лагьай классдин ктабар районда кьуртӀа, вири санлай чи райондиз бес жезвач. КӀуьд лагьай классдин, 10 лагьай, 11 лагьай классдин ктабар авазва, ну ругуд лагьай классдилай 11 лагьай классдалди лезги чӀаланни лезги литературадин ктабар фадлай хтанвай туш. Гьабурни гьа школада, школайра, библиотекайра авай иски ктабар аялрин гъиле гугузва. И мад чна гьар йисуз гузвайди заявка Министерство образованиядиз. ЦӀини 37905 ктабдиз заявка ганвайди. Кьуд лагьай классдиз вири ктабар заказнавай чна. Гьеле чаз хтана агакьнавач, министерство чаз жезва, жезвач лагьана гьеле жавабни ганвач. Гьабур лагьанвай тир 1 сентябрдиз школадиз аялар хъфидалди ктабар жеда лагьана. Гьелелиг чаз хтанвач, хтана хьайитӀа, хтайла гьа ктабар, валлагь, библиотекайрин галаз са юкъуз, кьве юкъуз вири школайриз гьа ктабар гуда чна. Проблема авач лугьуни чи дуьз туш, дугъридан авазва, гьа четинвилер ава, куьне инал винидихъ лагьанай, вири диде-бубайривай ктабар къачуз жезвай туш. Лугьун лазим я хьи, гьуьрметлу районэгьлияр, и ктабар къачун, има Министерство образования и наукадин хиве авай кӀвалах я. Чаз я адаз финансирование авай туш, чна единственный чи пешекарар, чи муаллимри, методобъединенийри алукӀна автор, федеральный переченьда авани авачни а ктаб килигна, чна гузва заказ, заявка. Чун и къенин къалди акъвазунин себеб гьамни тир, 21 лагьай йисуз куь виридан рикӀел аламатӀа, 25 лагьай августдиз хтайди ктабар. ГьакӀ хьайила акъвазна, гьелелиг ихьтин ктабар хтунин ван-сесни авач, гьаниз килигна вуч авуна кӀанзава. Чна вири школайриз, виридаз лагьанва. Сад лагьайди, чи библиотекайри чпин кӀвалах ответственный подход хьана кӀанда. Классный руководителрин галаз ктабрин иесивал авуна кӀанда. Йисан эхирдай гана, ахчудайлани килигна, гьам ремонтна кӀанда, гьана ихьтин дополнительный кружокдин кӀвалахар ийида адаз, ктабар, акъатай чарар, жирдер кукӀурна, и кӀвалахни авай чкаярни ава. Хъсандиз кьилени физва, но вири школайра сад хьиз и кӀвалахни авуна кӀанда. Кьвед лагьайди, чи райондин кеспи, чна вуч кӀвалахиз лагьана хьайитӀа, гьахьтай ктабриз яна голограммаяр, а дугъриданни са къуз агакьарзавайди вири школайриз. Гьам, ам ийизва федеральный информационный система лугьузвачни ам, гьа адаз заноситься голограммаярни яна. Пуд лагьайди, чи администрацияда, чи райондин Саид Мусиновича лагьана, куь фикирар къе вичиз гъваш лагьана, гьи классдиз куьмек ам ийизвач хьи, вири сад хьиз виридаз къачуз жезвачтӀани, инал зи коллегайри, чи пешекарри лагьана, кьуд лагьай классдиз четин язва виридалай. Гьа кьуд лагьай классдиз чна гьар школадиз килигна сад, кьвед, пуд комплект, кьуд комплект ктабар къачуз алахъда, куьмек гуда лагьанва. Има и кӀвалахар. Мад вуч жезва? Авайди чна и йикъара, и йисарани тухванвайди я, ава взаимообмен лугьудай кӀвалах. Директорар, библиотекарар, директорар в курсе я, библиотекар лугьузва, ЦӀийи Эминхуьре и вад лагьай классдиз пуд ктаб артух ава. Авуна ведомость, гьам чи пешекарди вичин табличной форме и школада, а школадизни ктабар гузвайди. Мад сеферда телевидениедикай менфят къачуна лугьузва, руководителризни лагьанвайди я, и ктабар распределятьдайла, жезмай кьван учитывать ийизва гьакӀа, ну, гьамиша чаз кӀандавай жезвачтӀани, ихьтин дарда авай, са кӀваляй са шумуд аял школадиз физва куьн, виридаз ктабар къачуз жедай туш, гьахьтин хизанар, мукьвал алай, къуншидал алай, гьа кӀвалахни учитывать авуна кӀанда. Идалайни алава яз авайди я альтернатива. То есть учебникар ихьтинбур авачтӀа, авазва электронные средства обучения, электронный учебникар авайди я. Виридалай, вирида гъиле авай WhatsApp лугьудай затӀ ава, гьамни ишлемишиз чида школайра, чнани кӀвалахзава. Допустим, математикада, физикада са задание чкӀил яна, гьам распечатарна кӀвализ хутахна гьа жезва, са шиирдин, са ихьтин отрывокдин кӀусуни, гьамни са ихьтин рехъ я. Заз кӀанзава чи ингье кьве чӀехи школадин руководителарни алазва, чпини гьа кӀвалах абуру йисарани тухванвайди я, абуруз гьада ихьтин бажарагъни авайди я чпиз, чпини лагьанайтӀа, школайра и кӀвалах икӀ четинвиляй экъечӀзавайди я. Вопрос учебников — это очень важный вопрос. Это он должен стоять на первом месте, потому что обучение без учебных пособий, это невозможно. Но действительно, в некоторых параллелях есть такая проблема. Вот сегодня названные параллели четвёртые классы. Есть небольшие проблемы. В нашей школе, например, в пятых классах математика, история очень мало. Родной язык, родная литература, шестые, седьмые классы, восьмые, девятые классы. Но мы, конечно, выходим из положения. Только что Гусейн Рабидинович озвучил некоторые вопросы. Это действительно электронные учебники, это вопросы, распечатают у нас некоторые родители учебники. Вот. Причём при раздаче учебников мы всегда учитываем малоимущие дети, обеспечиваем прежде всего этих детей учебниками. Но у нас бывают и излишки, потому что из года в год меняется количество детей. Если у меня в какой-то параллели в этом году было столько-то нужно было учебников, в следующем году у меня остаётся излишек. В прошлом году мы четырём школам: Цумурская школа, Касумкентская школа, Ичинская школа, Даркушская школа, мы предоставили комплекты учебников, составили акты и добросовестно, хочу тоже поблагодарить, что добросовестно тухун авуна, хкун авуна учебникар в хорошем состоянии. Вот в этом году сейчас как раз мы переговоры ведём с Цумурской школой, тоже им необходимый комплект учебников. Точно так же мы предоставим всё, что возможно в нашей школе. Ну и, альбетта, чи школадизни герек са учебникар, ни Селимат, мы всегда обращаемся. Вот, если есть какие-то излишки в других школах, мы тоже предоставим список, по каким предметам. И я надеюсь, что и наши школы нашим детям помогут. Вот такие вопросы мы всегда решаем по учебникам. Чи школадани четвёртый классра учебникар авач, и пятый классрани бязи учебникар бес жезвач. Вучиз лагьайтӀа чаз заявка чна гудайла, министерствода ктабар гудайла чаз, абуру килигзава, чна гьар йисуз гузва отчёт авайди ОШУ-да. Гьана къалурнавайди гьар параллель классра шумуд аял аватӀа. ГьакӀни шаз чаз пятый классра авай тир 45 аял. ЦӀи уже гзаф аялар хьана чаз пятый классра. ГьакӀни бес жезвач и ктабар. Гьар йисуз заявкаяр чна гун ийизвайди. Гила чна чек жедай кӀвалахар чнани ийизва. Маса школайриз чна чи данныяр гуда, чаз бес тежезвай ктабар, гьабур чна маса школайра гъана пайда. И электронный вариантарни гзаф хизанриз исятда, гзаф аялриз исятда авайди компьютерар, планшетар, любой ктаб исятда интернетдай жагъиз жезвайди я. Гьана зи аялни, например, девятый классдиз акъатнавай аял ава, гьадани бес тежезвай ктабар къачузва, абур къачузва, и роднойяр гьабур жагъизвач арабир, гьабурни чна чи муаллимриз лагьана, гьабуру ктабар сканировать авуна, гьакӀ распечаткани авуна, гьакӀ тарсар кӀелзава, чирзава. ГьакӀни жедай кӀвалах чна ийида. И йикъара чна и августдин муаллимрин совещаниеда иштиракна, гьанал са шумуд месэла ала. Гьабурукай сад язва и школайра сад-вад лагьай классар ФГОС-дал элячӀун. Гьанал Муъминат Аббасовнади гегьенш докладни авуна. Има гьихьтин цӀийивал ятӀа, гьелбетда, школайра кӀвалахзавай муаллимриз лап хъсанди чиди. Заз и чаз ина лагьана кӀанзава, ам гьихьтин цӀийивал я, гьадаз чи райондин школаяр гьазур яни? Муъминат Аббасовна, буюр, чун гъавурда тун тӀалабда. Гьуьрметлу муаллимар, диде-бубаяр, квез малум я, гзаф муаллимриз, школада кӀвалахзавай, кӀвалах ийизвай авур, 10 йисалай федеральный государственный образовательный стандартар дегиш жезвайди я. Гьа ихьтин дегишвилер хьанва чи майдин вацра 21 лагьай йисуз. ЦӀийи федеральный государственный образовательный стандартар кьабулнава, гьабуруз лугьузва ФГОСы третьего поколения. И ФГОСар чи цӀинин йисалай, кӀелунин йисалай, 1 лагьай сентябрдилай 22 лагьай йисан, переходить на эти ФГОСы сад лагьай ва вад лагьай классар цӀинин кӀелунин йисуз. Вуч лагьайтӀа, вуч дегишвилер жезва и ФГОСра? Сами ихьтин чӀехи кар алай, аквадай дегишвал язва ина гзаф ихьтин теориядиз ва практикадиз аялрин. Аялри чпи къачунвай чирвилер чпи уьмуьрда гьикӀ ишлемиш авуна кӀанзаватӀа, гьадаз фикир гун малум я. И ФГОСар чи школада, чи вири районда тестикь хьун паталди ихьтин са малум тир кӀвалахар авунва чи управление образованиядин методический центрада. Сифтени-сифте чи школайра акъуднава приказар о введении ФГОС с 1 сентября 2022 года. И приказдин бинедаллаз гьабуру тестикьарнава чпин дорожный картаяр, планар, гьихьтин кӀвалах тухвана кӀанзаватӀа школада, вуч авуна кӀанзаватӀа и 1 лагьай сентябрдин вацралди. ГьакӀни апрелдин вацра тухванва родительский собранияр сад лагьай ва вад лагьай классдин диде-бубайрихъ галаз. Ва гьабур гъавурда тунва, вуч шейэр я, вуч дегишвилер ава и ФГОСра. Малум тирвал, чи вот, январдилай кьулухъди чи сад лагьай ва вад лагьай классда кӀвалахзавай муаллимрин списокар чна рахкурнава Дагестанский институт развития образования. Гьабуру гьа базы Академии просвещения Российской Федерации курсар проходить хьун паталди. Вири муаллимар сад лагьай ва вад лагьай классда кӀвалахзава, гьа российском уровне, гьа и Академия просвещениядин курсар проходить хьайила, ахпа гьабур ахъайзава и сад лагьай ва вад лагьай классда кӀвалах авун паталди. Гьахьтин курсар фенва чи муаллимар ва са тайин тир ихьтин причинаяр, багьна яз гьа курсар бесплатный къайдада физ тахьай муаллимриз, чна авунва заново повторный списокар на базе ДИРО, по гьа программаяр, федеральный программайра на базе ДИРО гьабур фена платный курсы повышения. И амай сад-кьве муаллим исятда гьабурун списокарни туькӀуьрзава ва гьабурни рахкурзава. Гьабурни гила чаз амукьнавай муаллимар я, ихьтин курсарди фена, сифте яз гьа классда ада гузвачир, ахпа са муаллим или отпускадиз фена, или экъечӀна, гьада чкадал маса муаллим рахкурзава, кӀвалах авун патал вад лагьай классдиз или первый классдиз, ва гьахьтин муаллимни фена кӀанзава обязательно курсар. Курсар авачиз абуруз сад лагьай ва вад лагьай классда кӀвалахдай ихтияр авач. ГьакӀни чи вири муаллимриз первый, пятый классда кӀвалахзавай малум я, и акъатнава цӀийи ФГОС-рихъ галаз алакъалу яз ихьтин конструктор рабочих программ лугьудай шей. Гьа гила вуч я гьам, вуч шей я, вучиз ахьтин кӀвалах тухузвайди я, рабочий программаяр абуру конструктордал ийизва. Эгер икьван гагьда, например, са чи районда хьуй са ктабдай заниматься жезва, Дагъустанда маса школада маса ктабдай заниматься жеда, Россияди Дальний Восток хьуй, Москва хьуй, гьар вичиз кӀандай программайра физва, ктабра физва. Гила единое пространство, образовательное пространство лагьана ихьтин понятие акъатнава. ГьакӀ хьайила и вири Россияда гьи школади чи аял рикӀелиз хьайитӀани, гьа са программайра заниматься жезва. АтӀа Москвадай хтай аялдиз хтана, например, Кьасумхуьруьн школада кӀелиз хьайитӀа, гьа гьана авай программаярни сад я, ина авай программаярни. Гьа пояснительный запискаяр, содержание гьа программадин дегишардай ихтияр авач. Гьабур гьазур яз гузва гьа конструкторди. И чи муаллимри только гьа блокра сятер дегишарзава, чпи тухузвай контрольныяр эцигзава ва гьардаз вичи ID код хквезва конструкторди программа авурла. Ва гьа программаяр ахпа абуру кӀелунин йисуз аялриз гьа программайрай чирвилер гузва. Им цӀийивал я, чи муаллимриз цӀийи сталкиваться хьанва. Гьадалай гъейри чна семинаррални тухванва, вот семинарар завучрихъ галаз, муькуь гьар са направленийра, предметный направленийра методистри, и гьа предметникрални агакьнава дегишвилер, гьа и учебный процессда жезва, конструктор гьикӀ программаяр составить авуна кӀанзаватӀа, и завучри образовательный программаяр, школадин сами ихьтин программа я, гьада вири вуч школада вуч кӀвалах физватӀа, вири гьа программадин къене авайди я. Вот гьа программаяр начальный, основной школадин, и ФГОС-дин дегишвилер къачуна, примерный образовательный программа ФГОС реестрда ганва, гьабурни измененияр къачуна, гьабур чпиз туькӀуьрнава гьар школади чпи программаяр. Гьабур сентябрдин сад лагьай число агакьдалди, гьабуру школади гьа программаяр образовательный утвердить авун кӀанзавайди я директорди приказом. И с сентября уже гьабур, ну, кӀвалахни кутун паталди. Ихьтин кӀвалахар ава ФГОС-дихъ галаз алакъалу яз. Гила ФГОС-дин патахъай чун рахайтӀа, инал учебникрикай рахана. И учебникрикай заз гила са гаф лугьуз кӀанзава. Гзаф, например, единое образовательное пространство хьайила, вири темаяр сад я, агъуз ганва вири программадин темаяр тарсарин. Но гила чна суалар гана, ктабар авач, ФГОС-диз физва первый класс ва пятый класс, ктабар авач, вуч жеда, гьикӀ жеда. Раз тема ганва, жаваб ихьтинди я: ктаб обязательный туш. Обязательный язва гьана авай тема аялдал агакьарун, гьа тема чирун, ам гьи ктабдай гьада чирзаватӀа, гьам акьван, ам важный туш. ГьакӀ хьайила, вуч ктаб аватӀа школади, чна гьа ктабар вугана кӀанзава аялдихъ, лишь бы гьада къвезвай программада, къвезвай гьа тема муаллимди гьадал агакьарна кӀанзава. Ктабда авачтӀа, дидактический материал къачуна, пособие къачуна, интернетдай къачуна, муаллимди гьа тема агакьарна кӀанзава аялдал. Чна гьа кӀвалахар, гьа гафар чи методобъединенийрани лагьанва муаллимдиз. Ктаб авач, а тема ктабда авач лагьана, а тема тагана аялдиз тадай, ахъайдай ихтияр муаллимдиз авач. Гьада тема любой ценой гьам аялдал агакьарна чирна кӀанзава. Им сад. Кьвед лагьайди, и буквально гьа и йикъара акъатнава Минпросвещения Российской Федерации, ахъайнава гьабуру методические рекомендации к обновлённым ФГОС лагьана, помощь учителям. И муаллимриз цӀийи ктаб гьабурни гъавурда ава, первый, пятый классдин ктабар заказ ганвайди я, по обновлённым ФГОС ктабар хкведайди я. Ну, агакьзавач, акакь тийидайвалди, гьикӀ авай иски куьгьне ктабар ишлемишдатӀа, гьабурухъ галаз алакъа яз, гьабур ишлемишдай къайдаяр чирун паталди в помощь учителям гьа методический рекомендацияр рахкурнава. ГьакӀ хьайила чна завучрин семинарни тухвайди инал, гьабурузни лагьанва, гьа методический рекомендацияр, Яндексдиз гана запрос, гьана акъудна гьарда вичин предметдиз гьикӀ объясняться-тӀа, вуч авуна кӀанзаватӀа, гьикӀ куьгьне ктабдихъ галаз кӀвалахна кӀанзаватӀа, и ФГОС-ар третье поколениедин кьиле тухун паталди. Гьуьсейн муаллим, гьикьван школаяр хъсанбур хьайитӀани, ктабрал таъмин хьайитӀани, вед ихьтин еке тир везифа авай язва муаллимрин хиве, аялриз чирвал гун патахъай. ГьакӀни и чи райондин школаяр муаллимралди таъмин яни, чна вучиз суал гуз лагьайтӀа, инал августдин конференцияда лагьана, мисал яз зи рикӀел алама, химиядин тарсар гудай муаллимар бес жезвач лагьана. ГьакӀни и месэладин патахъай куьне вуч лугьуда? Лугьун лазим я, дугъриданни дуьз вопрос я. Чаз гьар юкъуз 5-10 кас обращаться жезва кӀвалах кӀанз, главадин приёмдиз физва, гьана инал къвезва. Гьайиф я хьи, вири начальный школа муаллимар я, тек-бир филологар ава, мад амай рекьяй квез аквазва, куь вилик ква инал, амма им чна вучиз къе-къведалди амукьна лагьана. Чи муаллимрин ихьтин са вопрос ава, эхирдалди акъвазва, аялар кӀелдачкадиз фин вахтунда, гьана са лагьай йисуз гьабурухъ галаз хъфизвай муаллимар ава, гьабур вердишда, экъечӀда, вуч лугьуз, чеб экъечӀзавайди вахтунда амаз лугьузвач. А директоррини, ну, чи директорарни алазва. Атана-атана гьа кар чкадал атайла, накь вилик квай юкъуз са директор экъечӀна, адалай кьве йикъан вилик са завучди заявление кхьенва, чун муаллимрикай рахазвач. Амма авай ситуациядай чун гьикӀ экъечӀзава? Сад лагьайди, чна и авай вакансияр, къе мад хтанвай, абурни авай арзаяр чна сад лагьайди акъудда соцсетриз, сайтдал, ни акъудда, телевидениедайни гуда. Кьвед лагьайди, гьакӀни чаз, даже заз через электронную почту хквезва арзаяр, чпи резюме рахкурзава, кӀвалах кӀанзавайбур. Къени и куь вилик кваз кьве кас атанвай. Ну, чна чахъ авай ингье вакансияр авай чкаяр къалана, къалазва, гьихьтин вакансияр, куьне винидихъ дуьз лагьана, химияда, информатикада, математика, физика, английский язык. Мад ина туш куь килиг, авай абур вири гьа са предметар я: химия, физика, информатика, английский язык. Ихьтин проблема ава. Четин жез иллаки гуьнейский зонадиз, малокомплектный школаяр я. Хквезвай пешекарризни, ихьтин жегьил пешекарриз, виридаз кӀанзава район центр, чӀехи школаяр. ЧӀехи школаяр, и трассадин къерехда авай, гьадаз вичин хуьр. Амма гьа, ана за лугьун ийизва, гъавурда тваз исятда менфят къачуна, телевидениедикай лугьун, мад залай гзаф ихьтин бажарагъ авай педагогар инални ала. За чи сифте кӀвалах башламишдайла, кьвед, пуд, кьуд аял авай классда кӀвалахиз регьят жезвайди, адаз индивидуальный кӀвалахни жезва, чпиз опыт набирать ийизни жезва. Инал чи методист, вуч чи ери-бине Зугьраб Хиряда, вахт директор школы, за чида зи периодда, гьаниз хъфей муаллим, дишегьли муаллим, гьада вичин кӀвале ацукьарна, гьада вичихъ галаз яшамиш хьана, гьана кӀвалахна авурди. Гьа гьакӀ виник маса хуьрерани директорарни, йикъар Сайтар хуьре директор атана, английский чӀалан муаллим кӀанзава лугьуз. Чпи куьмек гуда лугьузва, кӀвал жагъурна, акъвазда чка, гьабуруз къулай жедайвал расписаниени туькӀуьрзава. Гила английский чӀалан муаллим патахъай атанвай тир ман. Кьуд юкъуз эцигда лугьузва авай 18 сят, кьуд юкъуз эцигайла, адавай кьуд юкъуз ида кӀвале яшамиш хьана сятар, амай йикъар вичин хуьруьз хъфеда жеда. Гьа гьакӀ вири директорарни гьакӀ гьазур я. Гьа и рекьяй Земский муаллим программани ава кьван? Земский муаллим программа ава, къени са кас атанвай, са кандидат на это, за объяснятьзава. Земский программада иштирак авун патал ихьтин шартӀар ава. Чи районда уже кьуд лагьайди тестикь хьана, цӀи ингье сентябрьдал англис чӀалан муаллим хъфида Испикрин школадиз. Министерствода накьни жува, исятдани авазва кӀансаяр гьадан чпиз. Гьана иштирак хьун патал сифте ихьтин шартӀ ава, школада гъана кӀанзава зи цӀарцӀихъ, чаз дугъриданни 18 сятдилай виниз кӀанда, 18 сят ихьтин тарс. Гьанани авазва перечень общий, бес жеда тизе пешекарар. Математикада, месела, за гила гъавурда кьадайвал, вот, но Макьаров директорди гъиз заявка, что 38 сят ава, идаз кӀвалахдай. Гьада вад йисуз гьана кӀвалахна кӀанзавайди. То есть декретный отпускада, без содержаниеда сятер ваъ. Сад. И заявка заз хтайла, чна гузва министерстводиз. Министерстводи заявка гузва, са абуру кьабулзава. Абуру лугьузва, чи программа кардик гьатайла, гьар са касди хквез кӀанзава, чпи электронно гузвайди я заявка. Ида гьа и къалди кӀвалахна кӀанзавач и районда. Маса районда. Маса районда, маса шегьерда, или кӀвалахал вообще алачир кас хьана кӀанзава, гьадаз ихтияр ава ина иштиракдай. Чна атайбуруз, Муминат Абасовнади, методистри, чна гъавурда твазвайди я, и герек авачир ихтилатарни арабир жезва, квез кӀан хьайитӀа куьне кутада, абуруз кӀан хьайитӀа кутазвач, са вопросни аватӀа, чна чи вакансиярни виридаз, ни къени атай кьве посетительни вакансиярни гваз хъфенвайди кӀвализ, алукь я хизанра лагьана, чна шуьнуьхзавай са затӀни авай туш, прозрачность есть. Са атанвай инал посетитель къе гана чна адресни, телефон номерарни, министерстводин куратор авайди чаз, Альбина Абдулбасировна, гьадан кьиливни ракъурна, вуч ракъурна гьадахъ галаз. Ви документарни гваз ша лагьана чна амида. ГьакӀ хьайила къелай кьулухъ участвовать ийиз хьайитӀани, чавай жеда, чна куьмек гуда, но 18 сят и виридаз кӀанзава инал куьне лагьай Кьасумхуьруьн, ЦӀийи хуьруьн, Макьар, Герейхановский, Куркентский школайра. Ина педагогический кадрар авазва, пешекарар авазва, 18 свободный сят жезвач. ГьакӀ хьайила и заз телевидениедин эфирдикай менфят къачуна, квезни чухсагъул лугьуз кӀанзава, куьне атана, гьамиша чи къвалав алайди я, чи образование важиблу хьайила я райондин, чи дердияр хабар кьаз къвезвайди я. Заз чи инал иштиракнавай чи коллегаризни чухсагъул лугьуз кӀанзава, гьабуруз, вири чи муаллимриз, диде-бубайриз, аялриз алукьзавай цӀийи учебный год мубарак хьуй. Чаз цӀийи учебный годдиз неинки си материально-технический база, квез аквазва эцигзавай школаяр, ремонтзавай школаяр, гьабур кьадарни артух хьуй, чи материально-технический базани артух хьуй, чи муаллимрин, диде-бубайрин, балайрин чандин сагъвални артух хьуй ва хъсан нетижаярни хьуй чи аялрихъни, чи муаллимрихъни. Сагърай, Гьуьсейн муаллим, зазни квез и чи райондин школайра кӀелзавай вири аялрин диде-бубайрин патай лугьуз кӀанзава, квезни куь зегьметдай, четин зегьмет я, гьуьрметлу кӀвалах ятӀани, квез чухсагъул куь зегьметдай, квехъ и алукьзавай кӀелунин йисуз агалкьунар хьуй, вири хъсанвилер хьуй. И татугайвилерни за умудзава акъатда. Къе чи передачадиз куьне хъсан жавабар гана суалриз. И суалар са зибур тушир, ибур чи тамашачийрин патай атанвай суалар тир. Зун инанмиш я хьи, гьабурузни ихьтин гзаф крар чехьана, чаз ихьтин тамам жавабар гана, Гьуьсейн Рабидинович, квез и куь пешекарриз чухсагъул.